Bugünki bayramda men cadı oldım ve balalarğa oyunlar, konkurslar ve yırlar kösterdim. Pek şeñ keçti, men er şeyni begendim. Nasıl balalar oynaylar, nasıl balalar yırlaylar, nasıl olar konkurslarda iştirak eteler. Men pek sevem bu bayramlar ve Yañı yıl sevem. Men pek bu bayramnı bekley edim ve o tezden kele. Men Fidançıqqa qatnayım, çünki men men bu klubnı seveyim. Men anda çoq balalarnı tapayım, dostlarımı. Mında bek çoq oyunlar. Tah-tah-tah, kim bar evde? Körset onı çerge, Menim adım Horaz bey, Elimden kele er şey, Zeminden abılqat, Aq-uquqnı qorumaq, Propiska meseleleri ve grajdanlıq sualleri. Maqsadımız er vaqıt bir, bizim milliy oyunlarımızı, milliy şiirlerimizi, oyunlarımızı er vaqıt balaçıqlarğa hatırlamaq içün, ögretmek içün, bizim belli şairlerimizniñ şiirlerini balaçıqlar bilsinler. Ve bugünki bayramımız işte bir yıl bite, bir yıl başlana, öyle işte balaçıqlar quvansınlar, qışqa azırlansınlar, er bir mevsimge azır olsunlar ve quvansınlar er bir avağa.